Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya lagi masih di channel Agragiri Tani. Di video kali ini saya akan membahas tentang masalah pilek atau batuk pada kambing. Tapi sebelum lanjut ke video ini, tolong apabila video ini bermanfaat, tolong teman-teman subscribe, like, dan komen, tentunya di share juga agar para peternak pemula yang belum tahu menjadi tahu atau paham. Lanjut ke pembahasan. Untuk penyakit pilek atau flu dan batuk itu ada dua penyebab. Penyebab yang pertama itu memang dikarenakan benar-benar penyakit pilek dan batuk, dan yang kedua itu disebabkan karena alergi. Ciri-ciri kambing yang pilek biasanya, kalau memang dasarnya itu dasar penyakit, biasanya itu ditandai dengan nafsu makan yang berkurang. Nafsu makan yang berkurang, terus kambing diem, biasanya cenderung diem, tidak agresif. Itu apabila kambing tersebut memang mengalami penyakit pilek dan batuk. Terus kalau dikarenakan alergi, itu biasanya nafsu makannya masih banyak dan kambing masih lincah. Itu kalau karena alergi. Kita bahas satu-satu untuk penyembuhannya ya. Untuk penyembuhan kambing yang memang karena penyakit, teman-teman harus segera mengobati. Obat itu bisa menggunakan obat hewan yang namanya Fludoxin, atau kalau di tempat-tempat teman tidak ada, bisa menggunakan paracetamol atau obat flu untuk manusia, itu juga bisa diaplikasikan. Terus untuk penyakit flu dan batuk karena alergi, itu karena ada beberapa sebab. Sebab yang pertama itu bisa karena faktor makanan, yang kedua itu karena perapian, kalau bahasa Jawanya itu bediang. Terus bisa disebabkan juga oleh perubahan suhu, itu juga bisa berpengaruh ke kambing, bisa flu dan batuk. Kalau untuk hewan yang terkena alergi, itu biasanya kalau saya diamkan saja, tidak perlu saya obati, karena kambing saya itu juga terkena alergi. Mungkin 2 bulan bisa flu dan batuk
2-3 kali. Itu cuma saya diamkan, tapi saya pantau nafsu makannya dan gerakannya. Untuk pencegahannya, teman-teman harus melakukan dan menjaga kebersihan kandang, terus sirkulasi udara yang cukup, dan cahaya matahari juga cukup. Usahakan sinar matahari itu bisa menembus ke ruangan kandang, terutama pada kambingnya. Terus untuk pemberian minum, untuk minum kambing itu usahakan menggunakan air hangat yang dicampur dengan garam, dan porsinya biasanya 1 ember harus dikurangi agar kambing tersebut tidak meler. Oke, cukup sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.